Horas madihita saluhutna amang inang hahaanggi pinaribot. Manang di dia pehita maringanan tangyang nami toktong mahita di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Napurat tano-tano rangging masih ranggongan badat tape pada udaw anggotor ditay toktong masih gonggoman. Adorak so pinasahat hata ni Tuhata jamita di partangyangat dihita jumulo mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangan di bagasan Tikion imana tersurat di buku Josua bidusada ayat 5 rodi ayat 8. Laus turpukodo nagabe epistel di minggu jubilate minggu tanggal 25 April 2020 sada. Atong hujahama dihita tapay hutihutma di bagasan rohat tabi songonoma hatani Tuhata. Dangadong manang ise na manahajongjong di julum saliliko mangulu. Songon padonganiku di simusa donganakku ho. Daktagamon pasobokku manang tadi konokku ho. Pirma todim jala marsihohot. Ay ikon hodo marbagi tanoon bahen partalian ni bangsoon. Na huwarihon tuopunasida lehonokku tunasida. Asal pir todim jala marsihoho situtu mangaraduti dohot patupahon. Hobartu sude patik. Akana tinonahon ni si Musa na posok kitu ho. Unang manibil ho siani tu siamun manang tuhabirang. Asa marmulia ho manang dopa dia ho mangalaka. Unang meret buku ni patikon sian pamanganmu. Saya pikir-pikiri mai ariad doho borngin. Asa diraduti ho jala di patupaho. Hobar tu sude na tersurat di bagasani. Asa marutu ko diaka dalammu jala marmulia paru laonmu. Ima hatani Tuhata. Di hamua kamanami dohot inanami pinomat adong dua hal na hinirim ni sahalak pemimpin di bagasan nguluna. Ditiki di pasahat tibana huaso manang jabatan kepemimpinan ni. Apakah ia seorang pemimpin di lembaga gereja, manang pemimpin di lembaga pemerintahan, manang di dia peibana gawe uluan manang pemimpin. Dia may naparjulu ima marnapunahon todi napir. Molo di hata Indonesia manang di Alkitapi didok memiliki hati yang kuat dan teguh. Lapatanna dang sukup holan namar napunahon fisik yang kekar, fisik yang bugar manang pamatang nahipas songon si aderai rupani. Jadi seorang pemimpin tidak cukup hanya memiliki body yang bugar. Tak sukupi. Ai belum tentu akajol manah kekar secara fisik, bugar secara fisik, otomatis mampu manang margugu mengadupi aka tantangan nama cai borat songon sahalak uluan ibana. Aida gudang dojol mohon anggo pisik nanian saya songo si Arnold Schwarzenegger nama. Merpunilan di segala sudut pamatang nai. Marhorotoro tidak. Alai hola ro musibah, hola ro sitaonon, tangis na mana gumugu siya tangis ni danak, cengeng muse. Hola disuruh tu natibo hitir-hitir dopak na, fobia ketinggian, hola digoit anak boru, manang digoit
ina mamitor say songon ongol-ongol lapot-lapot madituk. Mental kerupuk. Yesui mental tempe. Biar na sumalin. Ang gubadanian soy na mahibana. Alay mabir do mardala borngi-borngin, apalagi mardalan mamulus kuburan. Si pata nang inatay berlindung tu ibana. Gabi ibana do hafit tu inatay. Seorang pemimpin harus memiliki hati yang kuat dan teguh. Iko pirto dina. Molodang juk do gabe madabu tersuladit. Asa mampu mengadupi ragam niaka tantangan. Asa unang murah-murah madili. Unang murah-murah mardadi. Unang murah-murah sumurut. Unang murah-murah tergoda, terpengaruh oleh zaman. Terpengaruh, tergiur karena harta. Tergiur karena uang. 3 ta, harta, tahta, dan wanita. Dakolan sahalak pemimpin na ikon marnapunahoni. Sudido hita tanpa terkecuali ikon pirto dita. Sebenarnya kamang dohot tamuinang ay hurang lubido si pata hamaulon na taadupi hita akasihuton Kristus on. Alani ang godak pirto dita budo hita talu. Jadi persoalan na taadupi nuay bukan masalah mayoritas, minoritas. Mek pehitan yan secara jumlah dibilangan aliw nagtalo hita anggo diaka haporsiaon doho diaka pikiran dohot diaka hal-hal na asing. Tangbui pung kirata kita itu minoritas na mek do hita. Tapi jangan karena kecil menjadi lemah. Lausido na nido ni Jehovah tu si Joshua dung dipilit ibana lahu manguluho bangsoy Israel manggatihon na posona si Musa naung marujung ngolu. Sada tugas na macay balga jaladu dui di pasah debata tu ibana. Tanggung jawab na masay borat manguluho bangsoy tu tano Kanaan. Ima tano manang inganan luat na sohyado pe didalani ibana. Dakyado pe ibana tu si. Jadi sama sekali itu baru. Godang permaraan siadupan na sida, siadupan ni si Joshua. Godak tantangan doh godaan sibuluson ni ibana, sibuluson ni bangsoy. Kiri kanan, muka belakang, siap menggoda nasida asa maswadahu Tuhan. Alani molo tabereng di bibel tai dak sautik na tergoda bakam manudal ho Tuhani. Buasa bui songoni belum tentu karena mereka tidak memiliki fisik yang kuat. Alai bui sajodo aladak pirtodina dan kuat haporsiaona. Karena itu kuat iman. Pirtodi boy merlapatan harus kuat imannya. Alani manueng di papos Jehovah rohani si Joshua doho bangsoi didok matu nasida pirmato dimuna. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Hamu akamang dohot tamuinang laus ido nuaeng didok debatatu hita. Papos rohata mamulus aka ari-ari ninguluon. Papos rohata mangula ulauta. Terlebih di na mengadupi sahit panahit na tongon mangguhi portibion nuaeng. Ima kopit 10 siyay. Pirma todim ninna Tuhan itu hita. Pirma todita.
Paduahon kerinduan ni sahalak pemimpin ima bohado asa marutung ibana di ulau nai. Bohado asa marutung ibana di ngoluna. Asa marmulia parulauna. Bagaimana supaya perjalanannya berhasil dan beruntung. Sasitongna dadaholan kerinduan ni sahalak pemimpin asa marutung ate. Kerinduan ni hita sudidu hita tanpa terkecuali naing marutung di nguluon. Alay ahado kiatna bohado bayano. Alani mula mahita tuhata ni tuhata nagabe jamita di hita di bagasa tikyon. Secara khusus di ayat pitu doho di ayat walui di dok di ayat pitu bagian terakhir di dok unang manibil hosiani tu siamun manang tuha birang. Asa marmulia ho manang dopa dia ho mangalaka. Unang manibil ho siani. Siani dia do maksudna. Tutu sian patik dohot hata ni debata. Di ayat walu di dok unang meret buku ni patikon sian pamangam. Saya pikir-pikiri mai arya dohok borngin. Asa diraduti ho jala di patupa ho. Hobar tu sudina tersurat di bagasane. Asa marutuk ko dia ke dalammu. Jala marmulia parulon. Hamu kamang dohot tamuinang dia do lapatan na. Tutu hiado hita manuhor HP na baru ate. Manang manuhor barang-barang elektronik na baru. Manuhor motor misalnya, manang manuhor mobil na baru. Taparroahom ma, ganup tatuhor barang na barui, say disertahod do disi buku petunjuk manang buku panduan pemakaian ni barang na tatuhori. Bukui marisihon petunjuk pemakaian dohot aka aturan-aturan si parrohahonoton. Songo dia memisi tobolna, songo dia pagalak lapu, songo dia panguluho masin dohot aka na asingi. Buku petunjuki marisihon pemakaian asabui tapake barangi jala asabui terawat barang na tatuhori. Molodang olo do lau sega aladang jolo dijaha buku petunjuk manang panduan nak kiningan. Jala taingot mau nak kamang dohot tamuinang sudi hita na mabigi jamiton. Sa arga-arga ni barang na tatuhor manang sa uli-uli na pei. Gabi sumarlapatad dui, gabi sumarguna dui anon molo sa sotaboto mamaki. Molo dang jolo tajaha buku petunjuk nak kiningan. Hamo kamang do tamuina nami songoni manuaing nanido na di bagasa turpukon. Buku petunjuk manang buku panduan na tadohi ima pati ni debata, ima hata ni debata na tersurat di Bibeli. Jadi didok nakin unang meretisian pamanganmu. Pikiri mai arya dohok borngin. Raduti hobar tu sudina tersurat di bagasane. Asa marutuk ko dia ke dalammu jala marmulia parulaunmu. Jadi hamuah kamang dohot tamuinang molo naing marutuk kita beta buka mabukwi. Tajahama. Jala taparsiajari ma. Molo naing hasia hita adong do disi petunjukna. Sebalikna molo naing mago hita. Bah unang taulahu ni. Unang tajahay, unang tabukai. Molo naing sukses hita hata ni debata manang pati naido petunjukna. Idu nuaing dipaingot tu jahuba tu si Joshua dohot tu bangsoi. Molo naing marutuk koninna. Unang meret buku ni patikon sian pamanganmu dohot udutna. Jadi akamang dohot tamuinang indikatorna ido mamake dohot dengan buku panduan manang buku petunjuk nak keningan. Ima patik manang hatani debatana tersurat di Bibeli.
Didok do muse di Pesalmen 110 sia ayat 105. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uro di dalaku. Jadi asa unang tertuk-tuk kita tatiok mahatani Tuhata, tatiok mahatani debata. Naing marutuk ko tiok mahatani Tuhata, tiok mahatani debata. Ulahon mapatikna, pikiri may ariad doho orangin. Amen, martangi yang mahita. Mulai hati madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa diperbuihok katami, perbuen na dingga dingulu nami. Ali Tuhan Jehovah debata manami. Pasu-pasu saluhu na ruas ni huriam na mabigi jami taon. Tupahi ngulu nami, pasu-pasu akahu na huulahami di hutanang di balian pe. Saha di homa daging dohotor dinami, marhiti anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.